Хәерле кис, кызлар. Һеҙҙең менән тағы ла Гөлнур. Минең һуңғы видео төшөрөп каналға һалғаныма йылға яҡын ваҡыт үтте. Бындай ҙур ваҡыт арауығы үтеп китеүенең үҙ сәбәптәре бар ине, шуға күрә мин ғәфү үтенәм. Һәм бөгөнгө көндән үҙ каналымдың эшен тағы ла йәнләндереп ебәрергә, каналды тергеҙергә булдым. Мин алдағы төшөрөп һалған видеоларымда әйтә торғайным, әлбиттә. Был каналдың төп маҡсаты башҡорт телендә ҡул эштәре тураһында, бигерәк тә сигеү тураһында аралашыу тип. Һәм әлбиттә бөгөнгө көндә лә был каналдың маҡсаты шулай уҡ тороп ҡала. Шуға күрә, әгәр дә һеҙ минең видеоларымды ҡараһағыҙ, төрлө комментарийҙар ҡуйһағыҙ, яҙһағыҙ, лайктар ҡуйһағыҙ, мин бик тә шат булыр инем. Сөнки башҡорт телендә, саф башҡорт телендә мөмкин тиклем күберәк аралашыу, тормоштоң төрлө өлкәләрендә үҙебеҙҙең телебеҙҙә саф, таҙа итеп һөйләшеү бик күп башҡорттарҙың теләгелер дип уйлайым мин. Үҙебеҙҙең телде һаҡлап ҡалайыҡ. Һәм әлбиттә замананан артыҡ ҡалырға ярамай. Ҡайһы бер замана терминдарында үҙебеҙгә яраҡлаштырып, башҡортсалатырып ебәрәйек, йәки сит ил телдәренән кергән һүҙҙәр менән үҙебеҙҙең телебеҙҙе байытайыҡ. Быуаттарҙан быуаттарға шулай булған, ят һүҙҙәр ҙә башҡорт теленә өҫтәлгән. Башҡорт теле уларҙы үҙенсә яңғыратып та ебәргән, байытҡан, башҡа мәғәнәлә өҫтәп ебәргән. Бик күп ваҡыттар шулай булған. Башҡорт теленең фонды ла үҫешкән һәм артыуан да шулай булыр тием. Әлбиттә, йылға яҡын ваҡыт үткәндән һуң мин һуңғы видеомда һеҙгә нимә күрһәттем, нимә күрһәтмәнем, нимә тураһында һөйләнем, нимә тураһында һөйләмәнем, хәҙер инде хәтерләмәйем. Бөтә видеоларҙы ҡабаттан яңынан ҡарап ултырырға ла теләгем юҡ. Шуға күрә бөгөнгө көнгә үҙемдең башҡарып сыҡҡан ҡул эштәрем тураһында һеҙгә һөйләп үтәм. Әгәр дә һеҙҙең теләктәрегеҙ булһа, артабан минең менән бергә ҡалырға, минең ҡул эштәремде артабан күҙәтергә, комментарийҙар яҙығыҙ, лайктар ҡуйығыҙ, һәм шул ваҡытта артабанғы видеоларҙа бәлки мин башҡа процесстарҙы ла күрһәтермен. Үҙемдең яңы һатып алған йыйылмаларымды, әйтәйек, ҡул эштәре өсөн байлыҡтарымды күрһәтеп һөйләп үтермен. Бөгөн мин үҙемдең иң тәүге эшләгән ҡул эштәрем сигеү тураһында һеҙгә тағы ла бер тапҡыр һөйләп үтәм. Артыҡ булмаҫ тием. Бәлки кемдер мине бөгөнгө көндән генә башлап ҡарай башлар. Алдағы видеоларда мин һөйләп үткәйнем инде. Бәләкәй саҡта, мәктәптә уҡыған ваҡыттарҙа ҡул эштәре менән шөғөлләнгән бар ине. Әлбиттә, ул бөтөнләй башҡа төрлө кимәлдә була торғайны. Һәм ҡул эшенә тотоноу минең һуңғы ваҡыт ул пандемия ваҡытында башланды. Сөнки балаларҙың янында ултырырға кәрәк ине, уларҙың нисек өйгә эштәрен эшләгәндәрен, нисек итеп үҙҙәренең мәктәп программаһына ярашлы эшләгән эштәрен интернет-порталға һалып, уҡытыусы менән аралашалар, нисек башҡаралар, бына шуны һәр ваҡыт күҙ уңында тоторға кәрәк ине. Шуға минең балалар янында ултырыуым талап ителә ине. Әммә тик кенә ултырып булмай бит инде ул. Барыбер ни дә булһа башҡараһың. Шулай итеп, пандемия ваҡытында мин ҡул эштәрен иҫмә төшөрҙөм. Алдан һөйләп үткәйнем, бына был йыйылманы, был искусница фирмаһының розовый букет дигән йыйылмаһы. Мин уны ҡыҙыма тип алғайным. Сөнки яҙыуы матур булһын өсөн ҡулы ваҡ эш менән шөғөлләнгәнһең тигәйнем инде. Әммә ҡыҙым ҡыҙыҡһынып китмәне. Мин уға өйрәтһәм дә, бәлки ул саҡта бәлкәйерәк тә булғандыр инде. Өйрәнеп китә алманы. Бына уның хатта фломастер менән уға һыҙып өйрәтеп маташҡан урындар. Беҙ был йыйылманы һалып ҡына ҡуйғайныҡ. Аҙаҡ мин үҙем алдым уны. Һәм бына тик ултырмайым тип үҙем башҡарып сыҡтым. Әлбиттә, мин сиккән сюжеттарҙы бына ошондай рамкаларға әлегә үҙем ҡуя белмәйем. Бына нисек булдыра алам, шулай ғына ҡуйғанмын. Киләсәктә бәлки матур итеп ҡуйырға өйрәнеп, матурыраҡ раммаларға, башҡа төрлөрәк тә ҡуйырға өйрәнермен. Был иң тәүге башҡарған эштәремде әлбиттә мин ҡуҙғатмайым, шул килеш ҡалдырам. Әммә артабанғы эштәреме бәлки оҫтараҡ итеп уларҙы рамаға ултыртырға өйрәнермен. Тимәк, искусница фирмаһының розовый букет. Шулай уҡ артабанғы йыйылма. Тағы ла искусница фирмаһы. Мухамор. Был беҙҙең ағыулы бәшмәк, бөтәгеҙ ҙә беләһегеҙ. Әммә ошо бәшмәк миңә нисектер ирмәк тойолдо. Төҫтәре сағыу, матур.
Уны ла шулай ук мин кызыма алгайным. Ул уны сикмәне, тагы ла мин сигеп куйдым инде. Бына уның схемаһы. Һәм менә ошондай бәшмәк килеп сыҡты. Ирмәк кенә, ҡыҙыҡ ҡына. Минең үҙемә оҡшай, һеҙгә нисектер? Былар минең тәүге тәжрибәләрем. Тағы ла бер тапҡыр әйтеп үтергә теләйем. Бына быныһы ла тәүге тәжрибә. Шулай уҡ искусница фирмаһы. Дружок. Бер көсөк. Иптәш, дуҫ. Бына ул ҡулына сәскә тотҡан. Һәм бына сигелгәне. Бына мин раманы ҙурыраҡ та алғанмын. Үҙегеҙ күрәһегеҙ, уның канваһы бәләкәйерәк. Бына шулай ситтән ҡараһаң күренеп тора. Бәлки берәй заман мин уны бәләкәйерәк рамаға ултыртырмын. Ҡарап, матурыраҡ, бәләкәйерәк. Бына ҡарағыҙ. Уның сәскәһе бына ошонда төшөрөлгән. Бына бында ла был сәскә башҡа материалдан эшләнгән. Ул сигеп эшләнмәй. Ул бына ошондай төймә менән беркетелеп, тегелеп ҡуйыла. Бына ҡарап торһаң, бер нисә төҫ кенә ҡулланып сигелгән бәлки генә бер сюжет. Әммә ошо эттең йылмайыуы, бына ошондай һөйкөмлө танауы, ауыҙы, янып торған күҙҙәре был һүрәтте барыбер йәнләндереп ебәрә. Барыбер дә матур күренә. Һеҙгә тағы ла бер үҙемдең башҡарған эшемде күрһәтергә теләйем. Бына был Алиса фирмаһының «Стрекоза» тигән сюжеты. Алдан видеоларда үҙемдең һатып алған әйберҙәремде күрһәткәндә мин һөйләп үткәйнем. Бына был сюжет магазинда кәштәле япа-яңғыҙы ғына ята ине, моңһоуланып. Мин уны һатып алырға булдым. Митем һатып алайым. Бына ошондай һыҙыҡтар менән сигеү, ул бэкстич дип атала. Митем мин дә бэкстич яһарға өйрәнәйем дип. Һәм ҡыҙҙар, бына ҡарағыҙ, килеп сыҡҡан һөҙөмтә минең үҙемә лә бик оҡшай. Бик оҡшай. Шул тиклем бына ҡанаттары ысынлап та үтәнән үтә күренеп торған һымаҡ был бөжәктең. Бик матур сыҡты. Минең бэкстич сигеү буйынса тәүге тәжрибәм. Тағы ла бер тәүге тәжрибәмде һеҙгә күрһәтергә теләйем. Мин осраҡлы рәүештә күреп ҡалып һәм оҡшатып, үҙемә бына ошондай йыйылма һатып алғайным. Мөхәммәт дип яҙылған был. Пәйғәмбәр исеме тигәнде аңлата инде. Һатып алдым, ул миңә бик оҡшаны. Һәм был сюжет бисер менән сигелә. Яғни төймәләр менән, ваҡ төймәләр менән. Был минең бисер менән сигеүемдең үҙ ғүмеремдә бөтөнләй тәүге тапҡыр тәжрибәм. Бына уның ҡабында ошондай ташлыҡ ята ине. Бына быныһы уның схемаһы. Бына шундай эре, ҙур итеп эшләнгән. Мин уйлайым, был схема миндә һаҡланып ҡалды бит инде. Киләсәктә бәлки туҡымаға мин уны еп менән сигеп тә тағы бер тапҡыр бер эште башҡарып сығырмын дип. Ул миңә бик ныҡ оҡшай. Был эште, сюжетты мин иптәшемә бүләккә башҡарам дип башлағайным. Был минең тәүге тәжрибәм. Бына ҡарағыҙ, нимә килеп сыҡты. Әлбиттә, мин уны кәштәгә йәшереп кенә һалып ҡуйғайным. Бына күрәһегеҙ бит. Сөнки мин уны матур итеп ултыртмағанмын. Шуға күрә ул, нисек әйтәйем, бик матур ҙа түгел. Әлегә матур ғына шул кәштәле ятһын. Киләсәктә мин сигелгән сюжеттарымда рамаға ултыртыу буйынса күберәк тәжрибә туплап, оҫтарып алһам, мин уны ҡайтанан эшләп ҡуясаҡмын. Матур итеп. Бына ҡайһы бер урындарында төймәләре тигеҙ түгел, күренеп тора. Әммә мин һис кенә лә оялмайым. Был минең тәүге тәжрибәм. Һәм иптәшемә бүләккә тип сиктем мин уны. Мин уны барыбер оҙағына еткереп, матур итеп, рамаға ултыртып, тантаналы рәүештә киләсәктә
барыбер стенага элеп коясакмын. Әйе, еңел булманы, авыр булды бұл эште башкаруы, тәүге тапкыр эшләү бер кысым да еңел түгелдер ул. Әмма барыбер мин үз эшемдән канәгатьмен. Бына бында алтын һыу, ак һәм кара бисерләр менән сигелергә тиеш ине ул. Уның кара бисере хатта наборда ла юк ине, йыелмала. Алтын һыу һәм ак кына ине. Кара бисер булган урындар буш калырга тиеш ине. Минең үземә улай вариант охшаманы һәм мин кара бисерде үзем өстәнем. Былай итеп бисерләр тыгыз гына, тезелеп кенә матур гына ултырды. Минең үземә ошылайныграк охшаны. Һәм тагыла, бuna ошо буш урындары, улар сигелмәенсә тулыһынча буш калырга тиеш ине. Мин улай буш калдырырга теләмәнем. Сөнки кара канва барыбер нисектер башка төрле күренә. Был бит инде пәйгамбәрнең исеме сигелгән тукыма, шуга күрә матур булһын дип уйланым. Һәм буны ошо буш калган кара канваны мин кара мулины менән тулыһынча сигеп сыктым. Буны күреп торасыз, сит-ситтәре уның сигелмәгән. Буны ошо рамканың эске ягы кара урындары, улар кара мулины менән сигелгән. Булар минең тәүге тәҗрибәләрем. Тагыла бер тәүге тәҗрибәмде һеҙгә күрһәтергә теләйем. Был мына Joy Sunday дигән фирманың, был Кытай фирмаһы. Christmas ул дигән. Мин бына дөрес әйтмәйем быны, яңлыш әйтәм, сөнки мин инглиз телен өйрәнмәгәнмен, мин инглизчә укый белмәйем. Башкорт теленә тәрҗемә итеп әйткәндә, яңы ел өкеләре яки Раштыва өкеләре. Бына ошолай дип аталган сюжетта. Күреп торасыз, бында 5 өке һүрәтләнгән. Бына ошо сюжетта бик кыйммәттә тормай ине ул, мин язып алдым. Һәм һеҙгә уның схемаһын күрһәтергә теләйем. Ул Кытайдан бына ошондай матур нисек әйтәм икән, кыштарда килде, матур һавытта. Бына уның превью. Бына уның схемаһы. Мин уны хатта ябыштереп сиккәнмен. Бына ошолай. Һәм бына уның ключ дип әйтәбез инде. Хандары, аңлатмалары, нисек сигелә, full stitch, ягъни шакмак менән сигелә, back stitch еп менән эҙһалына. Бына быныһы уның схемаһының күрсәтмәләре, быныһы оригинал схема. Әмма ул ялтырап тора, унан карау кыйын, шуга күрә мин уның күрсәтмәһен эшләптергәнем. Так. Бына ул үзе. Әлегә мин уны рамага утыртмаганмын. Яңы елга якынрак әлбиттә ултыртасакмын һәм элеп коясакмын. Сөнки был эште мин бик тырышып башкардым. Һәм килеп сыккан һыгымта миңа бик нык охшаны. Бына һеҙгә күрһәтергә теләйем. Һөҙөмтә бына ниндәй? Бына бер өкө. Аптырап ҡарап тора, күҙҙәрен тултырып бит. Ҡыҙыл башлыҡта. Билем буған. Быныһын хыста теге яңы ғына уятҡан һымаҡ. Уны теге Ҡыш бабай үҙенә яңы йыл боланы һымаҡ итеп мөгөҙҙәр кейҙереп ҡуйған был өкөгә. Бында тағы бер өкө бикә. Бына күрәһегеҙме уның күлдәге матур шундай яңы йыл биҙәкле, ҡышҡы биҙәк менән. Түпәһенә ул бүләк ҡуйған. Кемгәлер теге бүләкте йығытып төшөрмәйем тип тырышып ҡына китеп барған кеүек. Быныһы өкө Ҡыш бабай. Уның бейәләйҙәре лә бар. Күрәһегеҙ, күҙҙәре бына ниндәй матур килеп сыҡты. Һәм иң һуңғыһы, әлбиттә, ул яңы йыл символы йәшел шыршы. Йәшел шыршы булып кейенгән өкө. Бына уның башында йондоҙ яна, бына уның биҙәктәре. Һәм әлбиттә, шыршыға балалар күстәнәс көтә торған, яки бүләк көтә торған, бына ошонда яңы йыл
итеге һалынган, эленген. Шулай итеп, бұл өкө яңа елга бик тырышып әзерләнгән. Бына оның язуы бар, Merry Christmas. Бәхетле Рождество теләйбез дигән мәгънәле инде. Так. Бұл йыелманы Кытайдан яздырып алгайным. Бына һез минең эштә күрдегез. Бына уның артқы ягында күреп торасыз. Һәм тулыһынса эште башкарып сыккандан һуң, бына күпме ебе уның артып калды. Бына күрәһегезме? Бына булары озын ептер. Бына теге бәлки генә торып калган койрыктары мен әрәм итмәйм дип, шуларында элеп барганмын инде. Күрәһең. Төстәре бик матур ине. Хәзер һезгә тагыла бер сюжетты күрһәтәм. Һәм әлегә тамам эшләрем бетте була. Бұл сюжет ул бына шул искусница фирмаһының бына шундай Лили дигән сюжеты. Бына уның схемаһы. Әлбиттә кагыды ялтырап тора, һезгә карау кыендыр. Мин үзем сигүде бала сактан қолга тутканым булмады бит инде. Адак менә шу пандемия вакытында искә төшеп яңадан куллана башлаганда YouTube'та бик күп видеолар карагайным. Һәм унда тәҗрибәле осталар нимә дип әйтә. Әгәр дә һез сигү менән шөгыльләнергә теләйсегез икән, иң тәүдә капланып китеп, бик күп акча сарыф итеп, кыйммәтле йыелмалар алмагыз, кыйммәтле материалдар алмагыз. Иң тәүдә иң булган еңел генә сюжеттарды карап, усыз гына материалдар алып, бұл шөгыль һездекеме юкмы шуны белергә тырышыгыз дип бөтәһе кәңәш бирә. Бына мин дә шулай итәргә тырыштым. Бик һәйбәт кәңәштәр булдылар. Мин кул астында булган иң ябай кайсыларды кулландым. Кул астында булган иң ябай энеләрде кулландым. Һәм әлбиттә органайзер дигән нәмә бына искусница фирмаһында ул юк. Зурдарында набордарның бәлки бардыр ул йыелмаларның. Әмма мин сиге башлансак та бәлки дәрендә юк ине. Һәм мин үзем ошондай органайзер эшләп алгайным интернеттан карап. Бына был минең иң тәүдә күрдегез бит инде Мухаммор дигән нидекен наборда. Йыелманы сюжетты. Бына ошо Мухаммор өчен мин уны эшләп алгайным катырганнан. Ошолай итеп кенә тишектәр тиштем дә. Бұл қатырға хынып тұрмағаны үстінен скотч менен ябештірдім де, шулай етіп қолланып жүрдім. Һәм бұл қатырға менің хаманда тәрі әлі. Ошы лилиялар деген сюжетті секкенделі, мен тағыла ұшу қатырғаны органайзер рәушінде қолландым. Мен онда бұна төстердің ханын, бұнан сюжеттан көсіріп, ұшында органайзерға ядып сықтым, һәм ұшылай етіп қолландым. Һәм хөдімтілі менің бuna ошундай гүлләмә килеп сыкты, күреп торасыз. Минең үҙемә был һөҙөмтә бик ныҡ оҡшаны. Әлбиттә, бында төҫтәр ҙә кинәт кенә күсеше, матур гына, талғын гына түгел. Шулай да барыбер нисектер яҡын, нисектер матур булды. Лилияләрҙе мин үҙем бик яратам, уларҙың еҫен яратам. Сәскәләре шул тиклем нәзекәтле, матур уларҙың. Бына бында ла шулай бер ҡараһаң төҫтәре сағыу кеүек, икенсе яҡтан ҡараһаң шул тиклем тыйнаҡ ҡына кеүек, бик матур. Үҙемә оҡшаны. Бына бөгөнгө көнгә шуның менән ҡыҙҙар тамам. Әлбиттә, йылға яҡын мин видео һалманым каналға. Ул ваҡытта мин кәйфемә ҡарап төрлө эштәр менән шөғөлләндем, әлбиттә. Бер нисә пар бәшәй бәйләнем. Тағыла нидер бәйләнем. Исемә төшөрөп бөтә алмайым кинәт кенә. Береһе яңы йыл шыршыһына элә торған уйынсыҡ мин тегеп ҡараным. Алдағы видеоларҙың береһендә бәлки һеҙгә күрһәтермен. Ул әлбиттә бик ябай ғына, балалар сағына килеп сыҡты. Шулай да ниндәйҙер билдәле фирмаларҙың ҡиммәтле йыйылмаларын алғансы тип, мен ҡул аҫтында булған әйберҙәр менән эшләп ҡараным. Бына минең үҙемә ҡыҙыҡ тойолдо. Әлбиттә, оҫтарыр өсөн тәүге эштәр нисектер балаларса, бик еңел генә, бик ябай ғына тойола алыр ул. Тәжрибә бит инде ул
эшлей килеп барыбер. Киләсәктә башка видеоларымда уларды ла күрһәтермен. Әлеге мәлдә минең бернисә процессым эштә бара. Мин уларның әлегә бериһен генә сөям, башкаларын халып куйганмын, чөнки YouTube'тан карап күреп, күз кызып дип әйтәйек инде, бернисә сюжетты мин башлагайным. Әмма был эшләрне башкарырга барыбер вакыт кирәк, кызлар. Вакыт һәр вакытта йетмәй. Яй көне бигрәк тә. Хәзер бына кышка керһәк, Алла бирһә, исәнимен. Кышкы сюжеттар әлеге мәлдә минең эштә, мин уларны тамамлаһам, артабан башка сюжеттарымды дәвам иттермен тим. Әгәр дә минең видеом һезгә охшаһа, һәм башкорт телендә минең менән аралашырга теләһәгез, был видеоларны караһагыз, мин бик шат булыр идем. Һорауларыгыз булһа, теләктәрегез булһа, яки киреһенсә һезгә нимәлер охшамай икән, комментарийларга яза алаһыгыз. Хәзер мин ундай зур арауыктар калдырырга теләмәйем. Мин видеоларны хәзер ешрак халырга теләйем был каналга. Шуңа күрә бераз гына мине дәртләндереп җибәрер өчен һораулар яза алаһыгыз, комментарийлар яза алаһыгыз, лайктар куя алаһыгыз. Һәм әлбиттә, алдагы видеомды мин мөгаен тагы бер азна 10 көндән һуң төшереп халырмын. Иң кәмендә аена 2 тапкыр видео төшерергә кирәк дип үземә план куйдым инде. Бына ничек килеп сыгыр карарбыз. Һәм ул видео минең әлеге мәлдә башкарган эшләрем турында булачак. Ягъни мин әлеге мәлдә нинди процесслар сөйгәм, шулар турында һезгә һөйләйсәкмен. Әхирәттәр, һау-сәламәт булайык, тату яшәйек, башкорт телен һаклайык, үстерәйек, үзебезнең башкорт телендә һөйләшәйек. Кул эшләре менән булайык, дөньяны ямьләндерәйек һәм яньләндерәйек. Һезнең һәрберегезгә гаилә именлеге, ныклы һаулык һәм күтәренке кәеф теләйм. Һау булыгыз.